Шунда Магьамматсайит гьажилени ал вакътилерде мен билемен, шу алагъан зат, береген зат айрагьатда оьзю бара деп, шунда вакил Багъатыр гьажилер, алаша этигиз, 2000-ден оьтмесин, олай болмасын, булай болмасын деп, шулай лакъырлар урула эди. Къардашлар, жыйын бир зат да тюгюл, жыйын болгъунча жыйынны харжын чыгъарып битебиз. О яхшы, о баргъан адам, алгъан адам, олар къыйышып къалса, ай, сагьаты геле, сагьаты бите, бузулгъан, тозулгъан. Мал пайлама тюшген заманда о къадиге геле, мен мунча зат чыгъаргъанман, мунча зат чыгъаргъанман деп айтып. Шариатда гючев ёкъ, къардашлар. Шариатда муну бер, муну этме, нечакъы аз болгъан чакъы енгили, яхшы, баракатлы болур деген Пайхаммар. Бу ерлеге эли де негер гирип айта экен имам, къади деп айтып, эсигизге гелмесин. Болагъан да бар, болмайгъан да бар. Мен айтма борчлуман шуну затлар. Бир адам, алгьамдулиллагь, савдюгери бар, иши бар, я Аллагь, дагъыдан-дагъы берекет болсун. 50 адам болса да, 100 адам болса да, 1000 адам гелсе де, арив садагъа сюе, арив бар эркинлиги. Меники ёкъ, мен не этейим? 10 адам гелсе, мени аш бермес, мени гючюм чатмай. Шо салагъан столну къуруп да болмайман. Шо саялы болагъанлар болмайгъанлагъа да намус салмагъа тюшмей. Мен боламан деп айтып. Елешме барагъанда 50 адам бар, 40 адам бар, неге тарыкъдыр шулар? Мен англамайман шулар. Эки къатын гиши бир шофёрдан булан барады, алажакъ, бережакъ да болуп, арив ашап, татли кюйде къайтып геледи. Бузулуп къалса да, тизилип къалса да, оздуруп битип къалады шу. Жыйын, той неге тарыкъдыр шу? Биз эркеклер, я, къатынланы ишин къоюп къоябыз дей. Къой, мен айтасан да, сагъа тынглайгъан гиши ёкъму сагъа? Олай айтып къойса, рагьат чы бизге. Къоймай боламысан сен, ролну алгъан чы булар. А, о да не этесен, дав бола, питне бола. Неге о этген, ону къызын да, мени къызым осал, я, олай болмай чы, къардашлар. Бары да халкъны эки буту, эки къолу, эки гёзю, бары да халкъ бир. Аллагь берген гьакъыл. Болгъанмы, гьар затгъа низам тарыкъ чы. Гьатдан озуп барабыз, гьатдан озуп. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, мен шуланы, магъа сорасагъыз, мен арив гёрмеймен шу къалмагъалланы. Мунда гелешмеге гьазир болуп турагъанларыгъыз да бардыр. Тюнегюн гелешип битгенлеригиз де бардыр. Мен бирине де уруп да, булагъа ушатадыр, ушатмайдыр. Меники Аллагь учун. Гьар ким сюйгенин этмек. Сиз арив гёремисегиз, мен арив гёреген зат, меники предложение деп айтайым, нечик айтайым. Шо къалмагъалланы мен этмесдим. Бу йибер эки къатын, бир машин булан барсын, эки бол аз гёрюнемсе. Бир машин булан барсын, оьзлер бир къатынлар битди, къайтды. Столлар да къуруп, бир жыйынны харжын да чыгъарып, ондан сонг бу неге тагъы затлардыр булар? Сен болагъан булан мен болмайман, магъа къыйын шо, например. Мен борчгъа тюшейим, бир шатлы гюнюмде, къузанагъан гюнюмде, намус тюшгенде йимик борчгъа гиреген затлар неге? Къузавлу болам, шат болам, шолай адам гючю етмейген затгъа. Иншааллагь, бугюн болмай буса, тангала огъар да гюн чыгъар, яхшы болур. Болгъан булан, пайхаммар да, пайхаммарны асгьаблары да, мен буланы неге айтаман? Расулуллагь, къара, арпаны этмегин шулай этдирип чыгъаргъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю Айшатгъа гелип айтгъан асгьабасы: «Не ашайсыз?» — деп айтды дей. «Валлагь, шуну ашай турабыз», — деген. «Бу не затдыр?» — деген. «Валлагь, шулай къабукълар. Арпаны къылчыгъы бола, узун къабукъ. Магь, муну элекден чыгъарып, булай чыгъарып тайдырып ашамаймысыз дагъы?» — деген Айшатгъа. «Валлагь, ашамайбыз, валлагь, шулай этдирип аталайбыз. Пуф деп де уьфюребиз, шо учуп-учуп гетгени гете, къалгъаны къала. Шонда ун этип, хамур этме деп айланаман. О жагъар мисал хамур боламы? Нечик, мисал, шулай бола да, шулай ашап къоябыз», — деп айтды дей. Она Пайхаммар да, Айшат айта тура чы. О чу герти гьадислерде чи бу. Я шо даражагъа тюшюп къалды деп айтмайман чы мен. Арив нечакъы да къур столунгда ашынгны да этик, бар затны да этик. Болса да оьзюбюзге оьзюбюз къыйын этип, гелешме бара тура, онда бара тура, мунда геле тура. Жыйын этдингми, эт эркин этип. Айры гьатдан оьзюп къалымны да бермегиз. Бир ёрукълу кюйде къоюгъуз. Амма шу жыйын болгъунча дей, шу къалмагъалланы мен этмесдим мен шулар, магъа сорай бусагъыз. Барып сабур-саламат кюйде. Шону 20 гюн алдында этмес эдим мен. Бир ай алдында гелешмес эдим. 2 ай алдын гелип гебин къыйдырагъанлар бар магъа. Не десем, муну мунча алгъасап деймен. Я, яшлар сёйлемей турамы, гюнагьгъа тюшюп къалмасын деп. Я, не гьакъылгъа къуллукъ этесиз? Шу гиши эшитмей лакъырмыш. 2 ай гебин де къыйылып, агьлю болуп, ожакъда гелин-къатын болуп чыкъгъынча, бу улан да, бу къыз да гьакъылы токъташмагъан, 15, 16, 17 йыл болагъан затлар, телефонлардан булан, ары ёлгъа саласыз буланы сиз. Ондан сонг эришди, давлады, айрылды. Гел магъа, сув арт дегенче. Этмегиз шулай затланы. Воскресенье гелин аламысыз? Суббота гюн йибер гелешмеге. Алдын ери шолай эди. Бир расход булан, бир аш булан, бир сув булан битип къала эди шу бары да. Бакъ да, шо вакъти уьйленгенлер де яшап тура, уланы да бар, къызы да бар, ары ожакълары да бар. Тангала мунаны гелин аламысан, къызынг бармы? Алдынгъы гюн гелешигиз. Бир аш, бир сув булан битигиз барыгъыз да. 20 гюн алдын, бир ай алдын, 2 ай алдын этмейбиз бу къалмагъа. Оьзюгер гезе инсан оьзюгер оьзю зулмуну этме неге сюе экен бу? Булай сен садагъа этме сюемисен? Айда бир чакъыр, мени де чакъыр, айт, Мамураз, гел мунда садагъа этме сюемен деп айт, къарап турабыз. Амма тек намусгъа таянып, зулмугъа, бу гючевге таянып этеген затлар тюгюл. Аллагь учун сал тепси, чакъыр. 100 адам тарыкъмы? 50 адам тарыкъмы? Гьазир гелтирип боламан. Олай адамланы ашатма, олай садагъа сюемисен? Айтса, садагъа этемен дей. Амма юрекден гюя. Мунча адам гелип къалгъанмы? Не гьал геле? Къатынланы арасына къара, олар не гьал геле? Мен де огъар обмен табар. Бир Аллагь учун зат да ёкъ. Гёрюп, гёзюм булан да гёрмеген Аллагь учун. Аллагь учун олай болмай. Мен 5000 манат затын бергеним, о магъа 1000 манат зат гелип къойгъан. Артда сёз бола, дав бола. Аллагь учун боламы шу кюйде? Тутуп гёзюн чыгъара чы ону артындан. Олай халкъны башын алдатма тарыкъ тюгюл. Пайхаммар да, пайхаммарны къызы да, алайгьиссалам, булар бары да халкъдан артыкъ сыйлы адамлар. Муна буланы кюю де бизин кююбюзге урушдуруп айтаман, бу саялы айтаман муну. Муна аз заман ичинде барыдан сёйлеп де болмай. Нечик буса да бир общий понятие англатыш тюгюл болдум кюнюм эсиме геле. Шулай этме къарасакъ, иншааллагь, бизге, оьзюбюзге рагьат болар. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Аллагь тавфикъ берсин, я.